Sahabat Rari Puja Channel, hari ini Rari Puja Channel akan bahas tentang manfaat ekstra puding jangkrik dicampur sama kerutu atau telur semut rangrang. Ini penampakan jangkriknya, sahabat Rari Puja. Dan kita kombinasikan dengan jangkrik sama kerutu. Sahabat Rari Puja Channel, untuk para sahabat Rari Puja Channel yang sudah lama memelihara burung kicauan, tetapi burung kicauannya masih sangat jarang berkicau, malas berkicau, atau tidak sama sekali mau berkicau, padahal para sahabat sudah merawatnya secara baik dan benar dan memberikan ekstra puding secara tepat. Maka kali ini Rari Puja Channel akan memberikan tips supaya burung kicauan milik sahabat Rari Puja Channel mau rajin berkicau. Caranya adalah mencampur menjadi satu ekstra puding berupa kerutu dan jangkrik. Artinya saat memberikan ekstra puding berupa jangkrik dan kerutu, pemberiannya dilakukan secara bersamaan seperti yang tampak di dalam video ini. Untuk mengetahui manfaat jangkrik dan kerutu akan saya jelaskan sebagai berikut. Manfaat kerutu: 1. Menjaga kondisi burung kicauan supaya tetap fit, bugar, dan rajin berkicau. 2. Untuk burung muda, kerutu sangat bagus karena bagus untuk perkembangan otak, sehingga burung kicauan menjadi cepat merespon saat dimaster atau mampu menyerap dengan cepat apa yang burung kicauan sahabat Rari Puja miliki, dengan cepat ditiru suara kicauannya. 3. Mengatasi burung stres, jadi stabil dan tidak stres lagi. Manfaat jangkrik: 1. Meningkatkan emosi dan birahi burung kicauan, sehingga burung yang tadinya malas berkicau jadi rajin berkicau jika konsisten diberikan jangkrik. 2. Membuat burung lebih bertenaga. 3. Menjadikan burung lebih tenang, terutama burung kicauan yang lagi stres dan malas berkicau. Pemberian kerutu dan jangkrik dicampur menjadi satu, tujuannya agar burung kicauan sahabat Rari Puja Channel jadi rajin berkicau. Pemberiannya cukup seminggu 3 kali, yaitu pagi dan sore hari. Pemberian jangkriknya pagi 5 ekor dan sore 5 ekor, serta kerutunya 1 jumput saja setiap pagi dan sore. Jika burung kicauan milik sahabat Rari Puja Channel sudah rajin berkicau, maka pemberian kerutu dan jangkriknya di stop secara bersamaan, karena dapat menyebabkan
burung jadi oper birahi atau sangat gacor. Demikian video dari Puja Channel, semoga bermanfaat. Sahabat Rari Puja, sekarang saya akan memberikan jangkrik terlebih dahulu. Ke burung terucukan sebagai media penggacor burung. Kemudian kita berikan kerutu sedikit saja seperti ini. Alasan saya menggunakan burung terucukan sebagai contoh tutorial atau bahan eksperimen adalah karena burung terucukan saya sangat jinak dibandingkan burung kicauan lainnya milik saya yang jinak lalat. Jika didekati akan loncat sana sini, sehingga terucukan ini saya jadikan contoh. Terima kasih sudah menonton video dari Rari Puja Channel, semoga bermanfaat.